I will speak about self-reliance and how te faʻaravaʻiraʻa iāna iho, e nāhea ʻia haʻapiʻi atu i te reira i te mau tamariʻi e te feiā ʻāpī. Te faʻaravaʻiraʻa iāna iho manaʻohia ē nā te mau taʻata paʻari anaʻe, ʻua haʻapiʻi mai au ē, e peʻe maitaʻi te mau taʻata paʻari i te ʻēʻa nō te faʻaravaʻiraʻa iāna iho, ʻia haʻapiʻi anaʻe rātou i te ʻevanelia a Ietu, e ʻia faʻaʻohipa i te reira mau haʻapiʻiraʻa, nō rā, mai tō rātou ʻaruʻaruraʻa. Te faʻahōhoʻaraʻa maitaʻi ē, ʻua ʻāmui mai Wilfried Vanie i te 6raʻa o tōna matahiti e tōna mau taeaʻe e metua vahine i Abidjan. ʻUa pāpetitohia ʻoia i te 8raʻa o tōna matahiti, 11 matahiti i tōna pohe, te poheraʻa o tōna metua tāne. Noa atu te peʻapeʻa rahi o te huru oraraʻa o te ʻutuāfare, ʻua faʻaoti Wilfried e tāmau noa i tāna haʻapiʻiraʻa mā te faʻaitoitoraʻa a tāna metua vahine e te tururaʻa a te ʻĒtārētia. ʻUa roaʻa tāna parau tūʻite, e ʻua tāvini ʻoia i te misiōni i Coast Cape Ghana. I muri mai, ʻua haere ʻoia i te haʻapiʻiraʻa teitei, ʻua roaʻa te parau tūʻite nūmera faufaʻa. Noa atu mea fifi e roaʻa i te ʻohipa i roto i terā tuhaʻa, ʻua ʻitehia mai iāna i te ʻohipa nō te tāpihaʻa, te fāriʻiraʻa rātere e te ʻohipa hōtēra. ʻUa haʻamata ʻoia i te tuati māʻa, e nō tōna ʻanaʻanatae ʻua haʻapiʻi faʻahou ʻōna ei taʻata fāriʻi e piti reo. I te matararaʻa hōtēra ʻāpī, ʻua tihepuhia ʻoia. I muri aʻe, ʻua tāpaʻo ʻoia iāna i te BYU Pathway Connect. Tōna hinaʻaro ʻia riro ei taʻata faʻatere rahi nō te hōtēra tāpaʻo teitei. ʻUa tiʻa Wilfried e faʻatāmaʻa i tāna hoa vahine, tāna mau tamariʻi, tōna māmā, e te mau taeaʻe tuahine. Tē tāvini nei ʻoia i roto i te ʻĒtārētia ei mero nō te ʻāpoʻoraʻa teitei. Te faʻaravaʻiraʻa iāna iho, ʻo te tiʻaraʻa ïa, te fafauraʻa, te tautoʻoraʻa, te hōʻē taʻata ʻia ʻimi i te mau mea i tītauhia nō te oraraʻa pae vārua, pae tino nōna iho e tōna ʻutuāfare. Te tūtavaraʻa ʻia faʻaravaʻiraʻa i te tuhaʻa ïa nō tō tātou ʻohipa i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa o te faʻahoʻi ia tātou i te Metua i te ao ra e te Tamaiti Ietu Metia. E haʻapūai te reira i tō tātou faʻaroʻo ia Ietu, e ʻia nati mā te ʻoaʻoa iāna, nā roto i te mau fafauraʻa e te ʻōroʻa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa. Te faʻaravaʻiraʻa iāna iho, e haʻapiʻiraʻa tumu ïa nō te ʻevanelia. E ʻere i te hōʻē faʻanahoraʻa, e ʻohipa te reira nō te oraraʻa, nō te oraraʻa tāʻātoʻa. E ravaʻi tātou nō te roaraʻa o tō tātou oraraʻa mā te faʻananearaʻa i tō tātou pūai pae vārua, te pae tino, te āehuehu, e mā te tītauraʻa i tō tātou ʻite i te pae haʻapiʻiraʻa e te ʻohipa. E oti ānei ia tātou i teie ʻohipa? ʻAita. E ʻohipa tāmau nō te ʻaporaʻa, te tupuraʻa, e te rohiraʻa. ʻAita tōna e hopeʻaraʻa. Nāhea e tiʻa ai tātou i te haʻapiʻi teie parau tumu i tā tātou mau tamariʻi e te feiā ʻāpī? Hōʻē ā faufaʻa, hōʻē rāveʻa faufaʻa roa, te faʻaʻohipa tāmauraʻa. E haʻapiʻi mai te mau metua e te mau tamariʻi i te ʻevanelia, e ʻāmui i roto i te tāviniraʻa, te mau ʻativite, e rohi ʻāmui i roto i te tuhaʻa maha o te faʻahoturaʻa o te taʻata nō te tamariʻi e tātaʻitahi. E ʻere faʻahou hōʻē ā faʻanahoraʻa mai te mātāmua ra. Tē parau nei te puta arataʻi nā te mau tamariʻi i tō Ietu oraraʻa i tō ʻoe faito matahiti, ʻua haʻapiʻi mai ʻoia e ʻua tupu i te rahi. Tē ʻapo mai nei e tē tupu atoʻa nei ʻoe i te rahi, tē nā ʻō mai ra te parau moʻa ē, tupu atu ra Ietu i te rahi, te paʻari, te herehia e te Atua e te taʻata atoʻa. Tē faʻaʻite nei te pāpaʻiraʻa moʻa i te tupuraʻa, i te ʻaporaʻa i te huru pae vārua, te here o te Atua. Te huru pae tōtiare, te huru, te here o te taʻata, te huru pae tino, te tupuraʻa ïa. E tano te reira faʻahoturaʻa ia tātou pāʻatoʻa. Āfea tātou e haʻapiʻi ai ia rātou? Teuteronome, tē faʻaʻite nei, e teie nei mau parau tāʻu e parau atu ia ʻoe i teie nei mahana i roto ïa i tō ʻāʻau e vai ai. E haʻapiʻi tāmau maite ʻoe i tō mau tamariʻi, ʻo tā ʻoe, ʻia pārahi ʻoe i roto i tō ʻoe fare, ʻia haere ʻoe nā te ʻēʻa tiʻa, e taʻoto ʻoe, e ʻia tiʻa ʻoe i niʻa. E haʻapiʻi tātou i teie mau mea i te mau tamariʻi nā roto i te hiʻoraʻa maitaʻi, te ʻohiparaʻa, te tāviniraʻa e rātou, te tuatāpaparaʻa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e te peʻeraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa a Iesu Mesia, mai tei haʻapiʻihia e te mau perofeta. ʻUa faʻahiti atu vau i roto i te faʻanahoraʻa, i te faʻauturaʻa a te taʻata nā te mau tamariʻi i te feiā ʻāpī, e māʻiti te mau tamariʻi i te mau fā taʻa ʻē i roto i te tufaʻa e maha nō te faʻahoturaʻa. E mea faufaʻa ʻia hāmani rātou i tā rātou iho mau fā i roto i te tufaʻa tātaʻitahi. E hiʻoraʻa, ʻua ʻanaʻanatae roa tā māua moʻotua tamahine Miranda, ʻia haere i te séminaire i te poʻipoʻi, ʻua ʻanaʻanatae maitaʻi ʻoia i tōna faʻaroʻoraʻa i te mau faʻahitiraʻa parau maitaʻi. Nāna iho e ara, e tūʻati i te video i te hora 6 mai tei faʻaauhia, nō te mea ʻua haʻamau ʻoia i te tahi mau peu maitaʻi nō te tauturu iāna. ʻUa parau mai tōʻu mau metua iāʻu, mea parauparau roa Miranda i teie nei ʻia haere mai ʻōna i fārerei. ʻUa roaʻa iāna te tiʻaturiraʻa iāna iho. E mau haʻapiʻiraʻa teie nō te oraraʻa, nō te tupuraʻa i te rahi i te mau faʻahopeʻaraʻa maitaʻi. E tauturu te mau metua, te mau metua tupuna, te feiā faʻatere, e te mau hoa i roto i te tupuraʻa e te faʻahoturaʻa i te mau tamariʻi. E hōpoi mai te mau taeaʻe, te mau tuahine itoito aupuru, ʻoia atoʻa te feiā faʻatere o te autahuʻaraʻa nō te pāroita, ʻia tauturu. Tē parau nei te ʻutuāfare e parau poroʻi nō te ao nei, nā roto i te faʻaueraʻa hanahana, ʻua tītauhia te mau metua tāne ʻia faʻatere i tō rātou ʻutuāfare nā roto i te here e te parau-tiʻa e hōpoi mai ʻia ʻimi i te pārururaʻa nō tō rātou ʻutuāfare. Te hōpoiʻa mātāmua ra nō te metua vahine ʻia aupuru i tō rātou mau tamariʻi, i roto i te hōpoiʻa moʻa a te mau tāne e te mau vahine, ʻia tauturu te tahi e te tahi ei mau hoa, ei faito. E mea tiʻa te ʻutuāfare fētiʻi ʻia hōroʻa atoʻa i te tauturu e hinaʻarohia. Terā reni hopeʻa nā te mau metua tupuna ia e te tahi atu metua. ʻA tāvini ai māua i ʻĀfirita, ʻua rave tāʻu vahine ʻo Nūria i te ʻohipa faʻahiahia o te aupururaʻa mā te vai tūʻatiraʻa e tā māua fētiʻi tamariʻi e te moʻotua i terā mai pae o te moana. ʻUa rave ʻoia mā te faʻaʻohipa i te ihi anoahaʻa, e ʻua taiʻo ʻoia i te mau puta e te mau moʻotua ʻāpī, ʻua haʻapiʻi i te mau tamariʻi paʻari aʻe, e i te haʻapiʻiraʻa i te ʻāʻamu nō tō mātou ʻutuāfare, te ihi, te ʻāʻamu nō Puerto Rico, te hiroʻa faʻaroʻo e te ʻevaneria a Iesu. I tō tātou nei tau, ʻaita te ātearaʻa e taʻotiʻa i te tūʻatiraʻa, e vairaʻa, e te aupururaʻa i tō tātou ʻutuāfare. E ʻāmui atoʻa atu vau iā Nūria, ʻia vata anaʻe vau nō te haʻapiʻi i tā māua moʻotua, ʻia here ia rātou, ʻia poihere, ʻia faʻaʻata ia rātou. Mea tiʻa ia ʻoutou ʻia ʻite i te tueʻaraʻa i roto i te faʻahoturaʻa i te mau tamariʻi e te feiā ʻāpī, e te paturaʻa i te faʻaravaʻiraʻa iāna iho. ʻUa tuea maitaʻi te tuhaʻa e maha nō te faʻahoturaʻa i roto i te tahi e te tahi. E tūʻati pūai te vārua i roto i te faʻaravaʻiraʻa, e te huru pae vārua i roto i te tamariʻi. ʻUa tūʻati te ea e te pae tino, te āhuehu i roto i te faʻaravaʻiraʻa, i te pae tino, i te pae tōtiare a te mau tamariʻi e te feiā ʻāpī. Te haʻapiʻiraʻa, te ʻohipa, te faʻaineineraʻa i te pae tino i roto i te faʻaravaʻiraʻa iāna iho, e tūʻati ia i te māramarama i roto i te feiā ʻāpī. Nō te pūʻohuraʻa, e peʻe tātou iā Iesu Mesia e tāna ʻevaneria. E nehenehe tātou e rave maitaʻi aʻe te reira, mā te riroraʻa ei mau hiʻoraʻa maitaʻi. Te oraraʻa i te haʻapiʻiraʻa, i te mau haʻapiʻiraʻa tumu. Te haʻapaʻoraʻa i te faʻaueraʻa, ʻia patu i te faʻaravaʻiraʻa iāna iho i roto i te ʻevaneria. Nā te puta fafau, e nā ʻō mai ē, e ʻo tāʻu ʻōpuaraʻa ia, ʻia hōroʻa te fafau, te faufaʻa nō te mau feiā, nō te mau feiā moʻa. Terā rā, ʻia ravehia te reira mai te au i tōʻu hinaʻaro e tiʻa ai, inaha, ʻo teie hoʻi te rāveʻa tāʻu e te Fatu i parau mana atu nō te tauturu i te mau feiā moʻa. ʻIa faʻateiteihia te mau feiā veve nā roto i te faʻahaʻehaʻaraʻa i te mau feiā taoʻa rahi. E ʻĒtārētia teie nā Iesu, e haʻamaitaʻihia tātou e tō tātou ʻutuāfare i te mau tau a muri. E arataʻi ʻoia ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻa tūtava ai tātou ʻia riro ei mau ʻutuāfare mure ʻore. ʻUa ʻite au i te reira e parau mau, i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene.